atari ko ariko uravuga urisinguye nawe yavuye numva ko uri umumaraje fasha umwana wanje muzokundane n'abandi tuvavanure numaraje maru uvuga urisingo maru nawe ukuvuga naguteshereje abo mwakunda Jevyo nibindaba gusa mfashiriza umwana wanje ndakura Madiba umviriza Madiba Madiba yakivyo bintu bana yakivyo bintu Madiba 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 uyu muzigo wamuhaye Hello les France do Nyishu Media kuni mikomukuna na Nice behind camera mikumuna Benisha. So guys turi Nyishu Media ntagerageje ukungerageza gati Mr Madiba naho dufite neso gukubita naho girane meje nashite pemeri kugati reka bivuganire nk'umubyeyi ku wundi ahari Mr Madiba hari ho Estera ababyeyi niko no bita ahubwo bimirije kuba ababyeyi ndi Nyishu Media nzohoga ubusa nagerageje Madiba ndavuga ati ndakubembereje vraiment ingo mumvirize ico Estera gukenere sibyo ndavuga ati nagerageje hasi no hejuru Madiba yanyigwa ati oya ingo muhuri nuko mwahuye sinari imbere yanyu ukuru mwavugana sinari ndi kumwe namwe so Madiba ndamukize bakunzi ba Nyishu Media bakunzi ba Nyishu Media ndabaramukije nkuko bisanzwe muranzi ni Mr Madiba nyene durongo ya musongo isazi bantegimanga imanika kirambigo twakazuri pese umwana bitemze itimfuga swingisa na nkuru fumuna patsinga za America ico ni civugo gisigura vyinshi nimpaka aho ndi hose imbenda gifise sawa ariko Madiba we kuno mwanya nagwamagaye ngaha ndazu nta ubona ngaha ari pembene wacu kumenga nturi kuramubona watanga kwanza utwenga nangasuzuguro kwika bahungu mumezuko umenga mana Estera umukaba wawe ngusyu ndamwita nk'umugabo ko umufitiye umwana wiwe mwe mu nda yiwawe si ngombwa kumwita ko ari umugore wanje yo twatubana si ngombwa Mr Madiba afise umwana wawe mu nda yiwe so Estera ngusyu namugushika imbere yiwe ikivugo cyawe ikifuzo cyawe mushikaniririza nahishije ingeso yanje ngubu rero namubonye Mr Madiba je rero namvana nga jewe namvana nga umviriza sishaka ibintu Madiba icara Madiba icara nta bintu vyinduruka n'intuta ngutwenga pana guhunga ibyo wakoze sibyo nibikubu ibi ntavyuzi indegeze muri 5 mois ntuzumwa umugore abayuku amezuku umwana zo kwambara iki azomere gukubera iki kana amafaranga urayafise negligence kuba ati ndiyemera ndumuhungu nzokora ibiri nibi kubera iki ashaka agatika ku mwana wiwe navuga ati ntago mukunda wiwe kunda basi umwana tu twavuganye gute twavuganye ko nshaka waragiye uranyararaza mu bantu je nagukunze ndaguhereza amahera mama waranteye indangiye numvana nga jewe numvana nga je nabivuze wewe nukwamaye kafata umviriza kandi umviriza bijya bwose ngura umushwa niwo kubita umugore afise indamona ngaha ago Estera ingo muyagi nk'abantu n'abavye icara je nakubwiye ugashaka ikintu wanje za buhoro sawa kuza buhoro uno msinaje buhoro umviriza mama muzigo nk'abantu bakora barambona uri kuramfata nk'uko bande bakora kubona sa Estera ushaka iki wanje jewe nkene uno mwana umurere kuvaho je naho tukijyama nta n'umusi numwe na banane nta n'umusi numwe urazi umuntu afise inda ko abashaka byinshi nta n'umusi numwe urafasha n'ikintu na kimwe je ntumvana nga jewe n'ububabare numva nifite numvana nga twagize dukundana ngombwa mukundane n'umuntu ariko afise umuzigo wiwawe kandi ivyo niko akora sibiza Madiba sibyo byabigira umushwa no musigaha birahera Esther shaka uvugisha ukuri jewe ndekura kunyata numurekuri bijya bugati ngura umushwanyi kubita umuntu wewe nagize nagutongoza jewe nagize nagutongoza wewe ya tudakundanye no ari kuneri ndaba numva nga je naho turabira nice uri ibintu uri kurankwegera we twenga nagasuzuguro neza sindikunda gukwegera wiyemera kubita ndakura Madiba
Urahinga no kuramba bati mana nuvanga. Ifu mikoroka nuvanga. Ndekura tuyage. Oya. Umviriza nawe icara neza tuyage. Ego. Havuga umuntu wani havuga impuzu. Ibaza uri umugabo uvuga ati ndihagarara ko uri kumukinda. Urabona ukuntu uri kuramara amazi. Siniko nakumara amazi nivyo wakoze. Ivyo wakoze nivyo bikumara amazi. Je sinakumara amazi sivyo. Kwemera umwana ari kuri wowe. Ariko gwatiko kwemera gusimuza uzamugurira ibirezo udakunda nyina kunda umwana twitse sivyo. Kunda umwana afise munda nyamuda mukunda we. Niba tagutongoje tongoza basi umwana wawe ukazima ubwo ati ndamwemera. Ndakwereke. Wewe rero ikintu gihari. Wewe kugira ngo turyamane wampaye amahera niwe wabinsabye. Turaryamana sivyo ngenda kugutera inda nangiza ariko sinenze ko nagutera inda. None wanteye. Ntumva Uno musi duhagaze kugateka ku umukobwa sivyo mufashe indani kuri we kwemera bati inda ni gwanje nibirebire. Kwagiye mu ntuzi yakwa mu bitaguma byo kumeza numurekure. Estera ntumurekure. Uko umuntu nk'uyu nyuma abandi bacabiruka. ushaka ufasha wanje. Ushaka ufasha wanje. Jenge numfashe uno mwana nta bindi. Sawa namaze kwemera ko umwana yigwanje ariko ndekura. Okay. Estera mubahirize murekure. Tuvangavya. Kuko gufasha. Sawa nawe kuri umugabo gaho ngaho ukagenda uzabura umugabo wimbwa. Byose tubiyejeje. Ugashaka ufasha wanje nguma ndagusubira mu ndekura. Estera mubahirize basi murekure sivyo ukabura umugabo. Nice genda umuntu yitonda ariko mbaye umusazi. Tuzinanye vyahe Twabanye imyaka myinshi turazinanye naho uvuga nije nakuresheje ndaguhereza amahera. Numvana ngaho. Urayo ni biri kwankwegera. Numvana ngaho. Jene namwangiye. Ati jene reka nibere singo binankwegeye. Abagabo iyo mumaze gutera amada ni muri byo muvuga sivyo. Uravuga ati yuko ngo ni wamuha amahera ndazi sivyo. Ngo aguhaye amafaranga kugira mu ryamana. Ivyo bintu sivyo. Nta mukobwa yaguha amafaranga kugira mu ryamana. Ufise papa ya special aho mwogera kugira agire. Ariko yiririsha afise gahinda ngo Madiba. Ahubwo rero agira yenda mukwise. Nyamba wiyemera. Jena amaze kuvyise ndamukubita bashaka bagicyo bashaka. Ubita umugore afise inda navuga ati woba wubahuka. Jenda sara no muhumuro. No mutikuruyu. Inane iyiciri wawe. Sawa. Je rero navyoroheje. Sivyo? Kandi uyu niwe yatumye urukundo rwanje rumpeba. Tuduhebera nuwo nari maze gupanga. Kugira mukobwa n'umuntu akuze mu mutwe. Izo wamukoreye ubu nawe na afisa kafise niko byo mushikira. Wihakana ya mbere ni akaruzo yihakana kuko ningeso yawe sivyo? Ko ariko uravugura isinguye nawe yavuye numva ko uri umumaraje fasha umwana wanje muzokundane n'abandi tuvavanure. Numaraje. Maruvugura isingo maru nawe ukuvuga naguteshereje abo mwakunda. Je ivyo nibindaba gusa mfashiriza umwana wanje. Ndakura. Oje yose nkure. Madiba umviriza Madiba. Madiba yakizabira imana yakizabira Madiba. Madiba. Ndakwanje. Njana akoze kujeyo. Jana mukozeko. Madiba. Uyu muzigo wamuhaye Bindira. Je niyemeje sivyo? Namaraso wanje yego ivyo mu mpanura navyumvise sivyo? Mwana mpanuye narumvise. Namaraso yiwanje nshobora kuzomwitaho ariko ntibace bamfata nabi. Ko muri ko muramara. Ariko abari uko urumva na santi Estera. Reka aya no madekusha. Ndamugize. Ariko fe namukubise. Madiba genda. Iyo namukubise. Madiba haguruka genda. Ndahaguruka kandi uzokubona. Uri umugabo w'imbwa ndabikubwira umugabo w'imbwa. Utamuraje abandi bazomurera umwana. Sawa. Ndi umugabo w'imbwa. Utusuye kuza kunonera ngo. Utamuraje abandi bazomurega genda. Utamuraje abandi bazomurera. Estera guma hamiyo. Estera guma hamisha. Kandi utasuye no kumamagara je. Estera guma hami. Sibyo. Tuza. Nakubwiye kare wo arankunda aragira no muna gukunda. Uyu n'umuntu agukunda. Uyu n'umuntu bwo tingwa aragukunda nabwo ati kuri kurarira ukoma induru. Hari na santima ninke ubwo zibonamo. Estera tuza Imana yaguhaye uwo mwana irafise n'isahani yayo sibyo. Yo ati kumurera izo gufasha kumurera. Singomba uje ngo aterere ikintu na kimwe. Ndazi umwana azovuka kandi uzomubeshaho wowe wonyene. Uko bakobwa iyo dukeneye turashobora. Sibyo? Jere kwiyizera iyo dukeneye turashobora.